Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nuijan-aq, nuima lafkhoer nae dovle-eu mae laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvyaq 13 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar jan-eu mirnae ngar ngaeq-eu ma laer yaerbof boftaq-euq lof-aer, ngamaf khawf jan-eu mirnae ngamaf ngaeq-eu ma. Tiqghaq nav heulof-aer tor-eu mae. Ngar nuijan teu-aq pyeufler nya mae laer noeq ma. Ngar yawmuiq jawrshar dov-eu gharduq aertaq-euq yaerbof-anr ngar jan ma. Aerkhawf, aqjeq mirnae khoerlof-aer maqpyeuf lar-eu la? Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr nuima pawnae hageuf-eu taefmae. Khoer-aq, pyeufler nya-eu jeq maqngeur-a. Aqdir aqmar jan-eu jeq-aq, nuima lafkhoer nae dovle-eu mae. Lormav deuvma 1 deuvyaq 16 lafkhoer, Kali-euq guiqlanq dawq-aq, pyeufler nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae laer, ghaqkhaer Pawrluv aqdui-anr aernaeq laf-euq mae. Tiqpaw dzerdzaq-anr aermawf-eu nar-aq, kharjan-eu tsawrhaq-anr buq-ir nya-eu garkeuvni mrnaeq-eu hawr-eu bibuq-ir nya-eu mae. Maqjan-eu tsawrhaq-aq, maqhageuf nya-a. Jan-eu jeq-aq, uqduq-anr maqngeur-eu nuima-anr taf-eu mae. Lormav deuvma 10 deuvyaq 8-anr nae 10-anr aertaq-euq lof-aer, khoer-aq, nawq-eu saflar mae. Nawq-eu saflar-aq, Miqyaer naeq-aer yangaeq cawq-eu jeq pyeufmae. Nuijan-aq, uqduq irnmq hawr-eu nuinoeq nuima-anr taf-eu jeq maqngeur-a. Mawrloq loq-eu jeq maqngeur-a. Nuijan-aq, tsawrhaq-euq saflar nae Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-awr mrcaw-eu jeq mae. Yaerbof heugar nae sheuqcaev ngae, Lurkaf deuvma 6 deuvyaq 6-anr nae 10-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur yaerdawq khawqnymr-anr maeqnaeq luf ngae, lafshir shir-eu zaqyo aqli tiq ghaq-anr yamawr ngae, nawq-eu aqlaf cawqja-awq laer aqyawf aernaeq-euq mae. Aqyawf khawf janr-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf-euq aqlaf taqler-euq mae. Zaqyo aqli teughaq aqyawf yawqha-euq nuinoeq geuf-awr, Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-euq lawnmr ma. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqdov lar-a. Aerkhawf, aqyawf saflar nae Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-euq mae. Zaqyo aqli khoerghaq Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf-euq saflar lafkhoer yagaq-awr, aqyawf-euq saflar-anr mrcaw-euq mae. Heulof-aer durler-eu garkawv tiqkawv par noeqmawr lar nya. Maqkuv deuvma 2 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur kuirshir lafshir shir-eu zaqyo aqli tiq ghaq-anr lavsav taqnaeq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar nawq-anr aernaeq nyar. Tur-awr, nawq-eu yufzar baf-awr, nawq-eu irkanr ghof-ir-awq. Maqkuv deuvma 2 deuvyaq 11. Khoerngae, kuirshir lafshir shir-eu zaqyo aqli khoerghaq cawqtur-awr, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu lafkhoer dov-ir-euq mae. Zaqyo aqli khoerghaq aqyawf-euq saflar nae hageuf-awr maqmr caw-euq khoerkeuvni maqcawq tur nya-aq siq. Aqyawf-euq saflar khoer aqyawf-euq mawrdo lof-aer maqcawv nga laer nawr mawrlar mir-a laq? Nar-eu gawr-eu jeq aqyawf-euq mawrdo khoertav jav-eu mirnae, tov nar-aq, teulof-aer ghae-eu zaqyo aqli teughaq aqjox-aer cawqtur lar nya-euq la? Heu-aq, awqlaf ni aernya-eu mae. Khoer-aq, aqyawf Miqyaer-euq dawq-anr yagaq ngae tiqjawr, aqyawf-euq saflar lafkhoer mrcaw-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf taqler-euq mae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr nawq-eu nuima nae jan-awr, nawq-eu khaqmae nae ngaeqdov lef nar-aq, Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer pyeuflar-eu mae. Haleluya! Aqduimaf dawqdzawr mr-eu jan-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngar Miqyaer-euq dawq-anr ngaq-euq saflar nae hageuf-awr mrcaw ma. Ngar Yeqsur Kali lafkhoer aqmyanluf ghaqler-awr pyeufler nya-eu ghaq ma laer Miqyaer-euq yaerdawq-anr yawduq baw-eu ma. Ngar-aq yawmuiq jawrshar dov-eu gar bawle zale-awr muiqlar sanrlar-eu uqtaf, ghaqler-euq gar canluf ma. Ngar-aq Miqyaer nae ngaq-anr pyeufmae laer aer-euq lof-aer pyeuf-eu ghaq ma. Ngar-aq Miqyaer nae ngaq-anr javmae laer aer-eu lof-aer jav-eu ghaq ma. Ngar-aq Miqyaer nae ngaq-anr mrnya mae laer aer-eu lof-aer mrnya-eu ghaq ma. Haleluya! Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.